Иаарту аекспозициа Аԥсны аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз аҳәса еиднакылоит 28 фотоусумҭақәа. Уаҟа иаарԥшуп еиуеиԥшым аамҭа хҵәахақәа рзы ҳҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз, зҽалызкааз аҳәса. Ацәыргақәҵаҿы иҟан раԥхьаӡатәи аԥсуа ԥҳәыс, ақырҭвелқәа аҳра рызҭоз Гәырандухт, афицар аеҵәа ҟаԥшь аорден акавалер Александра Наӡаӡе, раԥхьаӡатәи аԥсуа ԥҳәызба аҳаираплан ныҟәцаҩ Мери Аҩӡыԥҳа, згәымшәареи зҟазшьеи рыла иалукаартә иҟаз Сариа Лакоба, ажурналист Саида Делԥҳа, раԥхьаӡатәи аԥсуа музыка аҭҵааҩы Инна Ҳашба уҳәа аӡәырҩы рфотосахьақәа рнысымҩа нацҵаны. Ҳара иаҳҭахын даара абра имҩаԥаҳгар абас еиԥш иҟоу иаарту аекспозициа, избанзар ирацәаӡаны ауаа ныҟәоит. Ара ԥсышәала, урысшәала иануп апатреҭ аҵаҟа рҭоурых. Уажәы аԥсшьацәа даара ирацәоуп, насгьы Аҟәа иқәынхо зегьы абра иныҟәоит. Иаҳҭахуп зегьы ирдырырц Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳәса, зҭоурых Аԥсны аҭоурых аҿы иаанзыжьыз. Ара иҟоуп актрисацәа, академикцәа, апоетесса, даара, даара ирацәоуп абри иаарԥшу ауаа, хаҭа ганкахьала мацара акәӡам, даара иубар улшоит Аԥсны иқәынхоз аҳәса еиуеиԥшым азанааҭқәа шрымаз, рыԥсҭазаара шыуадаҩыз, насгьы аԥсҭазаара шыуадаҩызгьы рхы аџьабаа шадырбалоз. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ари аҩыза аус мҩаԥгатә жәларбжьаратәи аҳәса рымш аҽны имҩаԥыргахьан. Дара ражәақәа рыла, аԥхьаҟагьы рҽазԥыршәалоит ас еиԥш иҟоу аекспозициақәа реиҿкаара, еиҵагылоу аҿар аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз аҳәса рыӡбахә рхамышҭларц азы. Ари афотоцәыргақәҵа ҳҽазыҟаҳҵо, даара ацхыраара ҳарҭеит аҭоурыхҭҵааҩцәа Аслан Аҩӡбеи Хьыбла Касланӡа, избанзар араҵәҟьа иҟоу, иаарԥшу аҳәса рбиографиа, нас рҭоурых, ари зегьы агха аҟаҵара ара азин ҳамаӡам азыҳәан, ари зегьы ҭҵааны, нас ҳаспециалистцәа хынтә-ԥшьынтә иаԥхьон ҽнак, абас аџьабаа дуӡӡа адаҳбалеит, зегьы ирымоуп алшара, иахьа нас ҳақалақь аҿы иҟоу аԥҟарақәа рхы ирықәыршәаны иаҭааларц ари асахьа, ацәыргақәҵа, араҵәҟьа ауаа, нас ашьыжьымҭан инаркны хәылбыҽханӡа иаартуп, ауаа рацәаӡам, дасу агәаҳәара анимоу иааир ауеит, ирылшоит ирбарц. Исҳәарц исҭаху, иҵегьы ҳгәы иҭоуп, нас иацаҳҵарц ари атема, ара ишыжәбо ала, иҟаӡам ҳара ҳаибашьраҿы, Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аҳәса. Убри атемагьы ҳазхәыцуеит. Аҭааҩцәа рзы ацәыргақәҵа аартызаауеит ҳазҭоу амчыбжь аҩныҵҟа. Аихамҩатә станциа Гәымаа аҿы апроект агьама змоу шьыжьхьа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Иара астанциаҿы иҳамоуп проект ҿыц, уи апроект иахьӡуп «Шьыжьхьа», агьама змоу шьыжьхьа ԥсышәала иуҳәозар, «Завтрак со вкусом» урысшәала иахьӡуп. Убри аҽны, амҽыша аҽны еиқәҳаршәоит аиқәшәарақәа, еизоит еиуеиԥшым ауаа, далаҳхуеит аӡәы аспикер, уи изанааҭ иакәзаалакгьы ауеит, аха уажәы аиқәшәара мҩаԥылгоит Арифа Каԥҳа. Уи уа иааҳарԥшуеит атема «Легендарные леди Сухума» ҳәа изышьҭоу, уа ҳрыхцәажәоит Адилиа Басыгли, Сариа Лакоба, Қьериман Ибжьноу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ауаа, аҳәса, убри аҽны ацәыргақәҵа хаҳаркәшоит. Астанциа Гәымаа аҭоурых-культуратә ҭынхақәа аҳәынҭқарратә бзиа иҭагалоуп. Зхаҿра еиҭарҿыцуа ари аобиект ҳтәыла иаҭаауа реиԥш, аҭыԥантәи ауааԥсырагьы аамҭа бзианы иахьырхыргаша ҭыԥуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Арина Гәхаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.